Zoo siab rau nej cov niam cov txiv cov phooj ywg sawv daws na. Hnub no ces tus hlub peb tuaj mus yos hav dej na. Peb tuaj mus yos hav dej seb puas lab me nyuam ntses los ua hmo na. Kuv ua neeg yog tug me nyuam ces kuv coj me nyuam pais na. Yog me nyuam dej loj loj kawg li, ntuj los no dej loj loj na. Peb tuaj ntos pub pem lub zos Hoob Thaj na. Mus muab khaub tsis zoo ntaus ces mus pub pem toj siab mus muab qhov zoo ntaus na. Caum mus ntaus seb puas lab me nyuam ntses los ua hmo na, tsis paub tias xyov muaj los tsis muaj li, lam tau lam mus xwb na. Cov loj loj ces tsis muaj tab sis cov me me aiv nyaj yuav muaj thiab. Muaj khaub los? Pas pub pem toj pub pem. Dej cawv cawv thiab muaj muaj khaub. Ces peb tuaj txog pub pem no na, hla dej no na. Ib tug dej xwb tsis lawv txoj kev lem mus lem los ces peb hla mus hla los na. Ces ua tsis tu tab tom ntaus ntses, tab tom daws daws ntses na. Neeg ob faib heev heev ces ob vag ntau ces laib cov luaj no xwb na. Twb yog laib kawg peb nyuam qhuav tuaj ntaus ob vag xwb. Ib tug tub daws ntses tag ces lub vag mas pob zeb, kuv kaus lawv pob zeb na, ces daws pob zeb. Ces no yuav ntaus ib vag pub tim cov pas dawb dawb lawv thaiv pub tim no saib puas muaj na. Ces mas ntxim muaj kawg na. Tsis yog ntses ntau, pob zeb ntau. Ob peb tug. Kuj tej cov ntses txaij tav yom. Lawv peb tug, ib vag lawv peb tug, ib vag plaub tug xwb. Tsis muaj ntses li. Kom tsis muaj kuj yog muaj kawg thiab, neeg os fais heev heev kawg, twb yog ntaus laib kawg thiab na. De kua suab ib sim coj mus kib xyaw ntses noj na. Kua suab coj mus kib xyaw ntses mas noj qab kawg na, phav kawg. Cia hauv thoob. Tib pais pais phob nkawd pais ub pem pais. Peb cov txiv tub ntaus ntses na. Cov txiv tub ces kom tij hnub tuaj laj hav dej li no na, tab sis mas laj laj tuaj li. Pab zuag mas. Pais kiag koj pais. De kua suab rau na, kua suab mas mos tiag tiag li na. De kua suab sim coj mus kib xyaw ntses noj na. Cov txiv tub taug kev pub pem no. Muaj npwb noob hau mas. Me nyuam haus dej na, tuaj tuaj ib chim no, me nyuam zoo phib dej. Sib sib ua thiab lawm. Laib lauj, laib lauj. Pais. Tsis muaj neeg zov me nyuam mas nyuaj kawg li na. Ib ces yus txom nyem nyiaj, ob ces txom nyem tsis muaj cov laus zov me nyuam mas nyuaj kawg li na. Mus pem qhov twg ces yus coj txog qhov ntawd xwb na, tsis muaj leej twg zov me nyuam li. Tam sim no ces tus hluas peb los mus tsev na, tsis muaj ntses thiab ces lawv ob peb tug. Lawv ob peb tug no na, peb cov ntses, lawv ob peb tug no khib xya kaum suab no xwb na. Ces peb los mus tsev na, dej loj loj ces ntuj, qhov los nag tas ces dej loj loj. Ces peb ntaus tsis tau leej ntses coob na, niam laus nyob pem no niam laus tias thaum dej me ces ntaus ib, pem ntaus ib npag no txaus noj ib pluag ob pluag thiab no na. Tab sis mas npaj no peb tuaj dej loj tsis, dej tsis me ces dej loj ces peb ntaus tsis tshua leej ntses heev na. Ces tus hlub peb rov qab mus tsev lawm na. Kuj txaus peb noj ib pluag lawm thiab na, peb plaub leeg xwb, ces txaus peb noj ib pluag lawm thiab na. Caij koj pais luaj na. Txog peb lub tsheb na, txog peb lub tsheb ces peb caij tsheb pais na. Ntawm no yog lawv lub hoo hia, hoo hia pem hoob thaj na, hoo hia peb thaj. Nyuam qhuav ua, kuj nws hia kuj kawm kawm ntawv thiab. Peb yuav mus tsev na. Tsis no ces peb yuav pais na. Peb mam sib ntsib dua lwm zaus na. Npais nej cov phooj ywg sawv daws.